Bienvenue dans ce guide technique sur le Lenovo Legion 15 ACH6. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés Calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Lenovo Legion 15 ACH6 fait un bruit d'avion et s'éteint en plein jeu, cela peut être dû à une accumulation de poussière dans le système de refroidissement ou à une pâte thermique vieillissante. Si ce problème n'est pas traité rapidement, il peut entraîner une surchauffe, des performances réduites, voire des dommages permanents à votre ordinateur. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une pince à épiler, d'un aspirateur à faible puissance, de pâte thermique de haute qualité et d'un chiffon doux. Tout d'abord, éteignez votre ordinateur et débranchez-le. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis du panneau arrière. Soyez doux pour ne pas endommager les clips en plastique. Une fois le panneau retiré, localisez le ventilateur et le dissipateur thermique. Vérifiez s'ils sont encrassés. Si vous voyez de la poussière, utilisez l'aspirateur à faible puissance pour nettoyer délicatement. Pour remplacer la pâte thermique, retirez le dissipateur thermique en dévissant les vis qui le maintiennent. Faites attention à ne pas forcer, car cela pourrait endommager la carte mère. Une fois le dissipateur thermique retiré, nettoyez l'ancienne pâte thermique avec le chiffon doux. Appliquez une nouvelle couche de pâte thermique sur le processeur et repositionnez le dissipateur thermique. Vissez-le fermement, mais sans trop serrer pour éviter d'endommager les composants environnants. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Remettez le panneau arrière en place et revissez-le soigneusement. Une fois cela fait, branchez votre ordinateur et allumez-le pour vérifier que tout fonctionne correctement. Pour éviter que le problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement l'intérieur de votre appareil et à changer la pâte thermique tous les ans ou tous les 2 ans selon votre usage. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.